Miembronan di prensa, miembro di Hunta di Komisario señor Richard Hansen, representante di Bureau Telecomunicatie en Post señora Sandries, miembronan di team di maneho, koleganan, demas invitadonan, bon dia. Nos di Cpost ta haña importante pa garantisá komunidat di Kòrsou un servisio postal optimal i ku e demanda di e hende moderno di awendia ku e pueblo ta eksigí un servisio optimal i efisiente. Ta un realidat ku miéntras e kantidat di karta físiko ta baha, e kantidat di kasnan, adrèsnan ta oumentá. Esaki ta obligá servisionan postal no na Kòrsou so, pero rònt mundu di buska solushon kreativo i alternativonan ku ta keda benefisiá e kliente i ta garantis'é ku su pòst ta wòrdu entregá rápido i sigur. Den e kuadro aki mester mira introdukshon awe di e Community Mailbox, simplemente yamá C-Box, na Kòrsou komo un stap pa garantisá e servisio ku nos ta duna na e kliente. Na Kòrsou meskos ku rònt mundu e kantidat di kartanan físiko ta bahando drástikamente, mientrastantu manera mi a bisa e adrèsnan ta keda subi. Entrante promé di yanüari, meskos ku otro kamindanan na mundu, habitantenan di e promé bario ku nos ta yama bario piloto lo haña nan pòst aki na Groot Kwartier. E barionan ei lo ta Emmastad, Groot Kwartier i bisindario. Community Mailbox no ta un konsepto deskonosí. No ta únikamente paisnan na Kòrsou, na paisnan grandi manera Canada a introdusí e Community Mailbox. Den Caribe tambe nos tin algun pais, por ehemplo BVI, Turks and Caicos, Jamaica y Barbados ya a introduci e asina yama Community Mailbox aki. Cpost ta un compania postal cu a bin ta introduci servicionan y productonan nobo cu ta pas den e tempo moderno manera Punto Mio y nos centronan di servicio na Punda y Otrabanda, cu ta berdadero servicionan atracti centronan atractivo caminda bo por acudi mas pa mas cu simplemente atende bo servicionan postal. Cu introduccion di e Community Mailbox na Corsou, Cpost un biaha mas ta dal un paso pa nos keda e compania postal cu ta trece innovacion, ku a proba su mes den mundu i ku ta faktibel i duradero. Gobièrnu resientemente a bai di akuerdo pa Cpost por kuminsá ku e proyekto piloto di Community Mailbox aki, kaminda na kuartier aki ta e promé unu den e serie ku lo forma e proyekto piloto. Kiko ta Community Mailbox? Community Mailbox ta un sistema kaminda na un kaminda sentral nos ta entrega tur post di e bario kaminda e usuarionan por yega i haña nan post. E Community Mailboxnan ta konstruí di un material duradero i ta poné na un lugá kumbiniente. E boxnan ta ankrá riba un base fuerte pero ta permití sierto grado di moveshon. Kon e uso di Community Mailbox aki lo ta? E ta simpel. Kada adrès ta haña un box. Kada box tin un yabi úniko ku ta habri e box ei so. Di djaluna pa djabièrnè nos lo entregá tur karta ku bini den e box. Pronto nos lo introdusí tambe un sistema kaminda nos lo demostrá aki ratu. Ku na momento ku nos hinka un box, un karta den e box, e usadó ta haña un email pa notifik'é ku tin un karta den su box pa e no tin nodi di kore bin wak kada bia si e tin si òf nò. Den kaso ku e risibí un pakete ku no ta bai den e box, meskos ku aktualmente ta e kaso, lo nos deponé un asina yamá kennisgeving p'e sa ku tin un pakete p'e pasa busk'é na e ofisina kaminda e ta kustumbrá di buska su pakete. E servisio di box aki ta kompletamente grátis. E usuario no tin ku paga nada p'esei. Kiko ta e lokualnan ku nos ta logra ku introdukshon di e C-Box aki? Nos ta oumentá e efisiensia. Gran parti di e efisiensia aki ta redundá su mes den e echo ku si un karta keda entregá awe na nos ofisinanan, mañan mes e ta den box di e kliente i e kliente lo haña un notifikashon. Esei tambe ta duna un garantia èkstra ku tur karta ku keda entregá na pòst lo keda entregá den e bòks, pasobra te ainda nos ta konfrontá ku hopi bia unu sea no tin un brievenbus ainda na hende su kas òf tin kualke otro inkonbiniensia, por ehèmpel outonan ta kibra, esei nos no tin den nos man, tin bia ku nos kuida nan. Mi ta kere ku nan lo por bai un tiki mas mihó, pero e kamindanan tambe, e kaminda e outonan ke tin ku kore no semper ta koperá ku e bestèlernan. So no ta tur kaminda na Kòrsou kayanan ta asfaltá i bon. I asta kaminda kayanan ta asfaltá, tambe bo por haña bo ku burakunan den kaya ku lo ta sòru pa e outonan ta bai ménos largu ku nan lo a bai den otro situashon. Manera mi a bisa, e barionan piloto lo ta Emmastad, Kwartier i bisindario. E bòks ta manera nos ta mira aki, e promé un ta pone na Kwartier akinan. Djaweb. Djarason i djaweps dia 26 i 27 di novèmber tin e repartishon di yabinan lo kuminsá pa e klientenan di e área ku nos a skohe komo Community Mailbox i esei lo sosodé durante un seshon ku ta tuma lugá di seis or pa nuebe or di anochi aki na Kwartier. Tur e habitantenan lo risibí den nan buzon na kas un karta di invitashon i ku e yamada pa nan ta presente ku algun rekesito pa nos por garantisá ku e persona ku tuma e yabi ta e persona ku ta biba na e e kas ei. Algun di e rekesitonan ta un identifikashon bálido, por ehèmpel pasport, rijbewijs òf sédula, dos resibu mas resien di Aqualectra òf UTS. Si bo no tin eseinan tambe bo por presentá ku dos statement di banko ku ta indiká ku abo ta e doño òf bo ta biba na e direkshon konserní. Den kaso ku e persona mes no por bini, e por apoderá un persona pa bin tuma e yabi p'e i den e kuadro ei e tin ku manda un kopia di su identifikashon firmá i e persona ke apoderá tambe mester presentá ku su identifikashon. Esei ta pa nos garantisá ku e persona ku ta haña e yabi ei ta e persona ku ta biba na e direkshon ei. Nos di Cpost ta konosí ku implementashon di kambionan grandi. Nos sa ku kambionan grandi ta trese sierto kosnan kuné i nos ta prepará pa laga e kambionan aki bai mas smooth posibel i kaminda ku Ta e kliente, e usuario, pasobra nos tin ku bisa ku tin dos tipo di kliente. Nos tin e kliente grandi manera kompanianan di utilidat, bankonan ta nos kliente, nos ta risibí nan karta i nan statementnan i nos mester por garantisá nan ku e kliente i e usuario ta haña nan karta pasobra òf nan statement òf nan resibu pa nan por paga pasobra si nan no hañ'é hopi bia nan no por paga. Esei tambe ta un garantia èkstra ku e kompanianan ei lo haña ku kada statement òf resibu ku nan entregá na nos pa keda entregá lo ta den e buzon i e usuario lo haña un notifikashon. Ku esaki Kòrsou riba foronan postal internashonal ta halando atenshon pa e forma inovativo ku nos ta atendé ku kambionan. Ku C-Box nos tin un biaha mas e posibilidat di demostrá kon Kòrsou ta kana dilanti den bin ku inovashon i bin ku maneranan kreativo pa por deal ku e retonan ku nos tin pa loke ta trata servisionan postal i loke ta trata teknologia ku tur dia ta menasá e trabou diario ku nos tabata desplegá i nos ta kere manera e buki Who Moved My Cheese a bisa, No para yora bisa ken a kome mi keshi, pero wak kiko tabata tin skondé tras dje keshi ei komo oportunidat pa bo. I nos ta kere ku e reto teknológiko ku a bini, el a habri nos bista pa nos mira i por duna servisionan aun di mihó kalidat na e komunidat i nos lo hasi tur loke ta posibel pa e komunidat sinti su mes komfortabel na e forma kon nos ta deal ku e kambionan aki na nan bienestar. Ku esei mi ta kere tin espasio na e momento aki pa nos haña pregunta. Kualke miembro di e tim di maneho ku ta sintá aki por kontestá huntu ku mi kon nos ta bai deal ku e retonan i kon nos ta bai deal ku e kambionan i kon nos ta bai trese e komfortabilidat pa e usuarionan di Kòrsou. Danki. E proyekto piloto ta konsistí di mas ku un bario. Esaki ta e promé uno. Nos ta kere ku bo mester hasi e tèst den mas ku un bario. Bo mester bai hasi tèst, por ehèmpel, na barionan ku ta ménos strukturá, por ehèmpel e omgeving aki, pa bo por mira kiko ta e lokual ku e habitantenan ta eksperensiá pa nos bai na mehor'é tur dia. Nos sa ku den kuminsamentu lo por tin algun kos ku mester mehorá i pa e motibu ei nos a kere ku un proyekto piloto ta na su lugá i ku nos mester bin kuné i nos ta habrí pa tende tur e sugerensianan ku ta bin for di e habitantenan i nos ta prepará pa deal ku nan i pa duna nan e konfortabilidat ku nan tin derecho riba dje. Kiko ta e schedule ku ta planea pa aña 2016 pa henter Kòrsou ta usa C-Box? Si ta si ta keda na nos den 2015 nos lo mester voorzien henter Kòrsou di e community mailbox aki. Mi tin un pregunta mas e ta konta pa kas i pa kompania. Dus pa kompania tin un C-box tambe. Pa kompania i kas tur adrès na Kòrsou lo haña nan mes buzon a menos ku tin kompanianan manera bo sa ku ta skohe pa no risibí nan pòst einan mes. Esei ta e PO boxnan ku nan ta hür pa motibu ku por ta nan por disidí di verhuis òf nan por habri un filial na un otro kaminda, esei ta enserá ku nan lo keda risibí nan nan pòst den nan PO Box sin ku nan tin ku bai kore kabei gai pa hasi e kambionan di di direkshon na tur e instansianan ku nan ta atendé kuné. Mas pregunta? Kuantu por siento boso a redusí boso atraso òf boso a usa e sistema? Bon, laga mi pone esaki aki. Lo mi no ke papia den por ciento direct, pero mi ke papia di, pasobra mi sa ta por ciento di kiko precies, pero si bo kue Riba un base anual nos lo bai spar entre 3.5 pa 4 mion florin na gastu. Bo tin ku imaginá bo ku na e momentu aki si bo tin 50 bario kaminda bo ta kore parti parti pòst, kada 3 luna bo tin ku kambia tayo di 40 pa 50 outo. Kada ratu ball joint, shock absorber ta kibra. E gasolin ku bo tin ku kore, bo tin ku imaginá bo akinan tin 1200 adrès. Si un outo tin ku sali kore pasa na 1200 adrès, kore para, kore para, bo tin ku wak kuantu gasolin, line di brek, piesanan di outo ku ta gasta, bo ta bespaar dor di ku un hende ta sali for djaki den ku su baki i para yena akinan. Djis imaginá bo kuantu gastu. E seguronan ku bo ta paga pa e outonan, e e riesgo ku bo ta kore riba kaya, e echo ku un besteller bira malu, nos adrèsnan na Kòrsou no ta asina strukturá ku bo por kue kualke besteller pone den un bario pa bai parti. Bo mester train un hende pa kore e bario. Pa bo train un hende ta dura bo 3 pa 6 siman mínimo. Djis imaginá bo ku na momento ku e hende ta malu pa un temporada largu, ku bo tin ku usa un besteller otro ku konosé e bario pa train un hende nobo ku bo a buska via uitzendbureau, bo ta pagando tres hende na e momento ei pa repartí e bario ei. Esun ku ta malu, esun ku bo a buska pa bai kore e bario ei i esun ku ta train'é. Solo bo ta train, bo tin dos hende ta kore plus bo tin hende malu. Kema bo tin tres hende ta paga na e momento ei pa kore un bario. Anto e sèn ku bo tin mag di kobra pa un karta no ta kubri ni e gastu di un besteller. Laat staan pa tres besteller. Na e momento ku bo bin ku community mailbox, bo a kita e risiko ei. Pasobra ta ken ku ta por yega, kualke besteller por yega parti den e box aki, pasobra den e forma aki bo tin tur e adresnan den un forma strukturá. Si bo bai den barionan manera por ehèmpel Suwax, Marchena Wishi, Banda Riba, Banda Bou, kaminda bo ta haña kas number 1, despues ta bin kas number 20, despues ta bin kas 20 nast kiko. E hende mester konosé e kos ei. E problema ei bo no tin na paisnan manera Hulanda, na Europa, na Merka i na Kanada. Pasobra tur kos ta bon strukturá. Na Kòrsou nos no tin esei. Pasobra esei hopi bia nos ta lubidá di konta mei den e gastu dikon bo tin ku train un besteller asina tantu tempu pa e por konosé un bario. Anto ku e solushon aki no bo ta eliminá mayoria di e problemanan ei ku tur ta trese gastunan skondí ku hopi bia hende pará pafó no ta mira. Pero nan ta gastunan ku t'ei i ku ta kada dia ta akumulá pa bo. Ku esaki nos a strukturá un bario. Tur adrès ta den un forma strukturá i ta sigui otro i kualke hende por yega. Bo por buska un hende di uitzendbureau mes ku bo no tin hende, e ta yega, duna bo ta dun'é baki. Tu, ablief? Ami no ta papia di pèrdè trabou, mi ta papia di transformá e besteller. Ora bo transformá e besteller no, nos ta bezig pa introdusí un servisio manera Punto Mio ku yama China to You. Bo tin ku bai entregá pakete. Awor aki bo tin tur hende ta bin yena aki den pa bin tuma nan pakete. Nos ta bai fasilitá di entregá e pakete na kas. E pakete sí bo por kobra e gastu di entrega pa hende no bin pèrdè su tempu kinan. Nos a kaba introdusí un servisio den Zona Franka ku yama Right to the Door, kaminda nos lo bai pone tur kompania di Zona Franka riba e portal pa nan por bende na region i na Kòrsou. Ku esei bo ta bai duna un bida nobo den Zona Franka, bo ta duna un bida nobo na kompanianan na Kòrsou, kaminda bo ta bai transformá e besteller awo den trahadónan logístiko, meskos ku bo tin FedEx ku DHL ku ta entregá pakete, nos ta bai entregá pakete en bes di karta. Bo ta fasilitá e usadó i bo ta fasilitá e druk ku hende ta bin sinta i pèrdè tempu aki, bo ta bai atendé ku tur. Nos lo no ke par laga no hende pèrdè trabou, nos lo ke transformá tur den entregadó di pakete en plas di entregadó di karta. Nos ta bai transformá tur ku ke transformá. Nos no ta kere den kita hende for di trabou, nos ta kere den transformá nan den otro tipo di trabou. Esei ta e plan ku nos tin den di China to You, Punto Mio i Zona Franka, ku por sierto aki rato nos tin un reunion ku tantu Korpodeko, Kurinda i Meyo pa nos kabe konkretisá e servisio di paketeria kaminda e tres organisashonnan ei huntu ta bai sòru di trese un bida nobo den Free Zone, kaminda ta bai krea mas kupo di trabou i tin algun otro plan pero bo no por hasié sin ku esaki ta kla. Pasobra si bo hasié bo tin ku bai buska otro hende pa bin hasi e trabou ei. Anto bo ta amplia un kantidat di kupo di trabou ku den momento ki no ta nesesario. Bo tin ku usa e hendenan ku bo tin awoki pa transformá nan pa bai hasi e trabou ei. Si un kliente pèrdè yabi, e tin ku paga pa haña un yabi nobo. Dikon? Pasobra yabinan aki nos no por traha nan na Kòrsou. Nos ta kambia e slòt kompleto. Ke men e tin ku paga e preis di e slot kompleto ei pa nos por kambia e slot i e ta haña un yabi nobo. Esei ta pa garantisá ku un hende no por bai dupliká un yabi i drenta den bòks di otro hende. Bo ta haña un loke nos ta yama un terms of condition huntu ku e kontrakt ku bo firma pa bo sa presis kiko bo tin ku atené bo mes ta dje. Sí, mi ta kere ta bon ku nos por besi e apertura prome ku esei. Nos tin un karte den e bestèler tin un handheld machines kon FedEx ora e entregá bo pakete ta scan pa nan sa ku bo risibié tin un kode den e box. Den momento ei e scan e usuario dje box ta haña un mail. Nos a usa colega Westma su email pa e ricibi esaki ta un mensahe cu bo ta haña cu bo tin un bo ta bisa C-box bo tin un box den bo mailbox esey bo ta haña riba bo Bo tin un post of un mail den bo den bo box. Esei bo ta haña pa bo di no di bini te akinan bin wak ku tin algu aden. Men e ora bo ta sa adelantá ku tin sea bo mes por kue òf bo ta.